El a nase 27 di òktober 1961. E ta kantante, kompositor, músiko. Awe nos ta bai papia ku Reginald Yonchi Dortalina. Bon bini den Dale Clave! Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Ban den dje! Optica Antillana, konosí komo e optica ku preis pa pueblo, habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta pa diesdos or di mèrdia i dos or pa seis or djatardi, i djasabra ta habrí segun sita. Kaya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. I si bo bisa ku bo wak e propaganda aki den Dale Clave, deskuento spesial pa bo. Simplemente kampion! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos. E kanal netamente boneriano. Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora nan sa pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85% di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Bon bini bek den e programa Papia Bida. Cada momento ora ora bo cuminsa conoce bo mes mihor anto bo sa ken bo ta, bo distingui e stemnan for di ken abo ta. Bo tin tur kos, Jorani, tur kos. Anto tòg mi tabata tin un bashí. Ta abrí tambe pa e persona su perspektivanan. Esei ta importante den komunikashon, es no ami so uit mi mes, pero kiko e tambe ke, kiko e tambe pensa, kiko e tambe sinti. Dat is mijn redding. Laat het vertrouwen groeien in je hart ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná! Esaki ta un mensahe di Flamingo TV y Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, bon bini den Dale Clave awe nochi otro interesantisimo programa pa bo ku ta na kas i disfrutando di e kanal, bo kanal netamente boneriano Nos TV ku ta presentabo esaki tur siman di nobo. I nos ta papia ku e artista boneriano. Si e no ta boneriano mes e mester biba aki i traha aki. Si e ta biba afó e mester ta boneriano. Awe nos ta bai papia ku Reginald Yonchi Dortalina, mi yama bo Yonchi pasobra tur hende konosé bo komo. E ta mi nòmber artístiko. Komo si, esei ta bo nòmber artístiko, Yonchi. Yonchi. Ok. Yonchi, bon nochi, danki pa aseptá nos invitashon den e programa pa bo konta nos di bo trayektoria komo artista. Bo a hasi hopi kos, bo tin hopi kos di konta. Si. Ban kuminsá promé, Yonchi, na kon bo a kuminsá? Primeramente bon nochi, danki pa e invitashon. Si. Mi tin ku bisa mi a bin for di un kas musikal, so mi tata ta toka gitara, toka tre, akordeon, fiol, e tabata hasi diferente kos. Anto for di chikitu bo ta tende ta toka, i mi tata ta bon amigu di Theo Scherptong, anto Theo Scherptong ta amigu di kas, ta bin na kas serka dje, anto nan ta sinta toka, anto mi ta skucha, anto Bo ta bo ta bo ta bira interesá den kon pa di kuerda por ta zona asina bunita foral ora Theo Scherptong toka e ta un maestro di berde berde anto e ta inspirá bo pa mi tambe lo ke toke anto ora papá inta na kas bo ta hunga riba e kitara pa hòrta shòt primi primi tin bia e ta lur bo tambe mira e mucha aki ta bezig ta siñando anto ora poko poko mi a kuminsá siña e mi a demostrá mi kon ta kue un re kon ta kue do. Despues a bin den bario a bin lesnan di cuarta. Anto e tempo nei Lalan Clarenda, defunto Lalan Clarenda y defunto Theo Schepton te dosnan cu ta duna e les ei den bario, den centro di bario. Den den ki bario bo a lanta? Mi a lanta den Antriol. Den Antriol bo a lanta? Mucha Antriol mi ta. Mucha Antriol, ok. Si. Nos a lanta den Antriol e ora ei, anto ora ei nos a bai e curso di Theo Schepton cu cu defunto Lalan Clarenda. Mi a siña toka kuarta. Anto despues di e kurso ei nan nan a duna mi un kuarta ku te na mi tin. Un kuarta masha bunita ku e e akordan skibí riba dje e kada kuèrdè kua tono e ta. Anto mi a haña esei serka dje. Despues di esei mi a sigui desaroyá e parti di kitara, anto mi a bai lès di kitara mas profundo serka Rudy Bedacht. Rudy Bedacht. Rudy Bedacht, anto ora nos a toka ora den orkesta di kitara di Rudy Bedag. Ok. Dor nos a siña lesa noot di kitara anto toka profesional anto riba kitara. Ok. Anto pero nos no kere hopi ku kitara so mas bai desorea despues mas den kantamentu. I mi mes ta komposita, mi tin ku bisa ta un herensia ku mi haña di mi tata, Cho Maria, Jose Maria Dortalina, ku ta Ta laga un skref ku yen yen komposishon atras. El a traha hopi komposishon pa hopi mucha den pasado. Hopi hopi nan a gana festival tambe aki na Boneiru. Anto mi tin e tambe di mi wela machi Reneta, Reneta Saragoza Tomas, e ta bin di Norte Saliña, pero e ta biba den Antriol. Anto el a kasa ku mi opa, anto e tabata kantante di Simadan. Ora ku ta tin simadan antes e tabata pasa den bario kanta entonces tabata masha bunita mes. El a muri hopi ami tabata hopi chikitu dia el a muri enton mi por recorda di a tende mi ta corda mi ta mira su cara si nos a bai Sacamachi anto nos ta mira su cara pero mi por corde di cantamento anto mi ta busca informacion pa wak ken aki na Boneiru por tin informacion di mi wela cantando ku nos por haña grabacion. E ta importante, si mi ta kere e rais kultural tambe lo a bin djeinan. Sigur, sigur. Anto mi mi por traha mi kosnan di kultura manera Hopi aña trae otro mi ta traha un barí fin aña. Mi ta Sí, trata na berdad. mi ta trata na promove algo cultural di E Boneiru. koe tambe bira un kos serio, el a Sí, bira, sí, el a sí. pega duru e Ora mi barí. keda sin hasié nan ta rabia ku mi tur bo traha mi ki dia e kos ta sali anto el a bira manera un preshon ami kos mi kuminsá pon prèt awor ke bo ta wòrdu pone bo e preshon pa kanta un barí fin aña. Sí. Naturalmente bo ta kanta loke a pasa den aña. Bo ta kanta e susesonan di aña, no? Sí, sí, Yes. klaro. Tin e aña aki ami tin un par di kos den mi kabes kaba so tin un kos den un rotonda ei ta bon pa no kant'é. M'a mira nan bringa ku hende poko di tambe dos muhé bringa ku otro mi a traha un kos nan a batié e muhé keintura nan a batié. Awor si. Mi ta traha un par di kos. Ya tin mas akontesimentonan ku a sosodé ku mi mes tambe di poko hende poko den ful nos te kanta nan kanta nan fin di aña aki. E parti di bari no. Si korekto. Simadan tambe mi ta kere mi ta mi tin un simadan nobo ku mi mi kier a introdusí. Mi ta wak ken mi ta toke kuné ainda un simadan otro for e simadannan ku nos tin. Pasobra loke bo ta mira aki ta hopi hende ta kanta e kusnan bieu pero poko ta produsí esnan nobo, algu nobo, algu. Pero pero kiko kiko lo ta nobo den un simadan Yonchi? Simadan bo mester por hasié nobo. Si? Si. Bo sa ku promé ku simadan nos a skucha awor aki ta tin otro simadannan di ántes. Mi ta spera ku pronto mi tin tempu mi ta bai bai verdiep den henter e asuntu di simadan aki serka Boy Antoine pa nos bai pasa den simadan i barí di di tempunan pasá bin ariba anto saka poko den muzik den so tin hopi muzik ku a wòrdu traha den pasado ku no ta wòrdu toká mes mas nos ta keda skucha e mesun kosnan e mesun kosnan miéntras tin koyas di muzik atras, manera por ehempel defuntu Tafio Sintiago tabata un artista grandi, mi tanta ta konta mi tempu di su tempu ta traha kantika nan masha bunita mes, lo ta bon pa nos rebibá nan, bolbe trese nan, bo sa? Ma wak hopi hende ta kanta Re Mai Lo pero nan sa nan sa kiko Re Mai Lo ta nifiká? Hopi hende no sa mes. Bo sa ke shi mi a gusta e e piesa di e mucha hòmber yòsnan aki Manda mi ta. Ta un pieza ka pega bon aki na Bonaire. Sigur, Pega sigur. masha bon na Kòrsou Bira tambe. numero un, si. Mi ta skucha Radio Weer na Kòrsou, no bo ta skucha. E pieza ei ta toka gewoon tur dia, Tur diferente dia, biaha. tur dia. Dus e e e ta algu bon, hopi bon ku mi ta kere ta un pieza nobo e ta. Ta tipiko esei mi ta kere mester bin dilanti. Pero kiko e rema ei lo signifiká? Bo sa, yo? Ha? Si mi a da no. Na na tin diferente splikashon p'e. Pa mi bisa bo sinceramente, ami no bisa ki ta Rey Mailó. E Rey Mailó nos a cant'é, pasobra un ta bisa ora cu a corta maishi, ta ken a splica esey? Robert Sanchez a splica. Un idioma, un, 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 con e ta? Un, un otro idioma e ta of ta otro papiamento mes? Kiko ta Rey Mailó? Kiko ta nifica? Nos a bin di descendencia africano, no? Anto tin cierto palabranan nos a coge djae bandanan of expresionnan cu nos a tende di portuguesnan, Di e, kon yama e, e isla dilanti kos di Afrika, e kaminda ku e afrikanonan ta sali, e katibunan ta bai einan, anto djainan nan ta bin Kòrsou. Kon ta yama e? Bo ta kòrda e, e isla ei? No. E nòmber no ke bin, pero tin un isla ku tabata bin, anto nos idioma papiamentu ku nan idioma ta kasi mesun kos. Mi ta kòrda na Hulanda mi ta sinta den tram, mi ta tene nan ta papia papiamentu, pero un tabata papiamentu di nos, ta un lenga otro di e Pais dilanti costa di Ghana ei. Tin un pais, mi sa mi no ta corda e nomber precies awor, e ta bay binsi den mi cabeza si nos ta papiando. Awor e idiomanan ei brua den otro, anto nos ta scucha cos, anto nos ta cue cierto cosnan, adapta nan, canta nan. Tin hopi nan tin nificacion, bueno nos tin bay profundisa den dje pa wak precies, mi a bisa awor cu e loco awor aki lugar. Si, lo ta hopi bon, ma no sa si. Si, pasobra mi tin haber cu sorghum, cu ta e maishi. Di cuarta mei maishi enton tin un cancion di cosecha e ta. Tin mas cancion di cosecha tambe cu bo ta tende zona cu nan ta canta durante cuarta mei maishi. Enton tur esainan mi ta kere lo ta bon pa nos rebiba nan pa tin bo sa pa nan no bay perdi. Tin hopi melodia cu nos a mira a bay perdi, tin melodianan cu nos a mira cu ta transformando den otro cos. E ta cambia bira un otro cos cu ta e cultura cu nos conoce di pasado. Ma bro, ta esey ta e punto. So, bo bisa mi, bo ta bisando mi cu bo ke, bo ke canta un simadan nobo. Si, pero mi no ke cu un bio cambie. Mi ke canta un simadan nobo. Ok. Cu ora cu mi, mi Men cu otro melodia. Cu otro melodia, pero mi bo cu e melodia di esun bio transforme. Evolucion'é, hasi algu otro kuné. Ami no ta kere ke ta korekto. No, Ta mi manera personal di pensa. So bo ta, bo ta pèrdè partinan di bo kultura. Enton segun ke ta evolucioná, despues no hende ta kòrda kon e orígen tabata. Anto e orígen ta masha bunita mes. Lastima ku gran parti no ta wòrdu toká. Enton mi ta kere ku mi ta bai verdiep den esei, mi ta hasi un proyekto di ban saka sierto muziknan di ántes i ban kanta nan. Ya, por ta pa cambia un bachi, un bachi un tiki mas nobo, pero bo no ta kita e esencia si, ni e melodia fo'i den dje. Correcto. Esei ta e parti cultural cu nos ta bay traha riba dje. Ba, ba, ba haci composicion pa bo mes hopi, mi sa. Ba haci composicion pa otro hende tambe? Si, si, si. Mi traha diferente pa Rolindo, mi ruman. Mi traha pa Roy, mi ruman. Mi traha pa diferente hende. Mi traha composicion. Y tin mi composicionnan a toca na Corsou tambe, pero bo e nomber di otro hende. Sí. La Perfecta, tin Perfecta Son, ku tur dor a graba un piesanan ku un amigu di nos tokadó di piano, mi amiga e atrobe, e ta toka piano, kier sa den Perfecta Son, e ta amigu di Rolindo, anto Rolindo a duna mi piesanan, anto of Rolindo bende mi piesanan, so Rolindo ta kapas pone. Mi ruman chikí, e ta koe piesa, e ta pas'é di, bo sinta na, bo ta sinta Bo ta skucha skucha radio, bo no? tende ma bo kantika aki ta di mi ta. E, si. Ta kant'é si. Mi tin, mi tin un kantika ku ku mi a traha pa Son Boneriano, pero nunka nos un un dale. Un kantika great. Kualke dia bo tin ku Si, skuch'é. bèrdat, nos a nos a kòmbersá ku un tempu, bèrdat, si. Un montuno bunita asina ki un kos ku ta kana nèchi. Si, Kisas nos por hasi un proyekto Kompo laga kualke no. dia nan ke traha un Si. piesa. Sigur, sigur. No. Dikon no? Sigur, sigur. Si, si. Ke men di, kuan, kuan, kuantu komposishon bo tin, Josi? Bo, bo ta kòrda? Mi, mi por kòrda ku tempu ku nos ta na skol, ami ku Onnie ku Nelda ta biba huntu na, na, na Kòrsou, nos a traha un reeks. Ai ta bel na bela na nos tata. Mi a traha tur koku pasa mi ta traha kanta nan. Kon mi ta kanta nan, tenta nan. Nan yega nan haña un liefde verdriet bin mi kanta nan gewoon. No ta un masha hopi komposishon mes pero bo hasié pa pret. Ku e barí ta trae aña ki otro aña mi a lubid'é so ta gewoon pa trae no den momento ei. Pero pa papia komposishon mes mi tin mi tin awor aki den un tapar un binti nei ku mester bai hasi algu ku nan. Tin be hasi algu na di kanta Boneiru so, m'a kanta tur kasi tur e kanta Boneiru nei ku ta tin. Sí. M'a traha un komposishon di mi mes anto. Ya, I sí, tin sí. un m'a gana ku unu, m'a sali promé finalista. Ma semper ku bo kanta, bo kanta ku komposishon di bo mes. Sí, mi mes ta Semper. traha mi kos. Mi mes ta, m'a m'a kanta sí pa Gosh, Gosh Swing Bernabela Gosh. Aha. E nos a graba un CD ku diferente piesa ku el a traha, m'a m'a kanta su komposishon ei. Ah. Mi a canta di e festival di Rincon tambe composicion di Gosh. Conta nos Yonchi, so di e di den e parti aki nos ta e esaki ta introduccion pa bo conta bo bo con bo a cuminsa. Conta nos cuanto cuanto festival bo a participa den dje. Bo a participa den Song Festival tambe, bo a participa Ya, Kanto Kanto Boneiru, bo tin pero pero Song Festival, Duo Fest. Konta nos, konta nos un tiki. Den Sí, kuantu e ko? e promé Duo Fest ta tin, ami ku Semaya a gana esei. Mi ruman mas muhé mas chiki, nos a gana Duo Fest un bia, mi dos bia nos a gana Duo Fest. Nos a partisipá i gana. Mi a partisipá den diferente Song Festivalnan, gana tambe na Kòrsou, na Sint Elisabeth Hospital, na Landslaboratorio. Mi a bai Festival di Kara Nobo na Kòrsou, ku tabata un festival di bos, manera un bos di oro, asina ki mi a sali segundo finalista. Einan tambe ku un kanshon di mi mes, Cuando un loco se enamora, ku nos a traha. Mi ta kòrda e defuntu ku a aregl'é en Gayon, pero el a fayesé. Lastimamente mi a participa ei cu bos. Mas tanto e asunto di bos ei ta ta mi cos cu mi tabata gusta haci of mi ta tin mas fama cune. Pero mas tanto na Corsou y no na Boneiru. Ah, ok. So, ora mi a bin Boneiru mi ta canta tumba, tur hende ta mira mi a canta tumba. Despues nan ta mira mi a canta cu crioyo. Despues nan ta, ami ta canta tur cos, mi ta ranchera. Ranchera tambe ta den e e mariachi tropical. Huntu ku Buis Tomas, Escobar, Ramiro Escobar, defuntu Rudy Benita tambe ta huntu ku nos. Ke mas? Ta den diferente hende. Cheno, defuntu Cheno Tomas, e nan ta bira defuntu tambe. Hopi hende ta bai laga nos. Nos ta tin un, ku Mamita Tomas, nos tabata tin un bon grupo di ranchera. Anto nos ta por match zuiver, ami, Che, defuntu Cheno, Buis ku Mamita, sin sa palabra, skucha otro kanta. Kon e ta bin dor di, nos ta aktu primu tambe. So, mi mi wela ta Tomas, ta primanan di mi, nan ta primanan di mi mama. Nos nan ta feel otro gewoon. Nos ta feel otro gewoon. Di kuenta di bisa aba bai esta, aba bai tweede, kuminsa un ta kuminsa kanta, so drenta otro bai. Ami ku Buis tambe ta hasié perfecto, ke nos ora ku nos hisa buta, nos hisa e buta completo. E koi ta un feeling e ta, e koi bo mester kon bo sea bo tini of bo no tini. Asina ta. Sí, anto ora bo bai forsa, ken ta papu leu mai kos si mes un poco papu. De kos mi tini. Mi ta kanta ranchero, mi ta kanta barí tambe, mi ta kanta tambú tambe. Mi a traha, mi a traha un tambú ku yama Puyadó pero den palabra nèchi di kakadó. Bo Mi a kanta un biahe na Wisari, nos no por a grab'é nunka. Entonces dale sta libèndo na ei. Bo ta poko den tira met di puña na ei. Sí, bo ta den grupo hende ta ranka un puya. Nos bira kant'é. Ki ora mi topa bo, bo ta pone mi kore. Ki ora mi topa di bo, bo ta sali na kareda. E koro bisa, kakadó, kakadó. Awor aki ta na alimento ki te. E nan ta kuminsá hari, toka para ku hende. Nos tin ku e grab'é si. Yochi, Bo ta kanta un piesa, kanta un piesa pa no tende. Pasobra e nan ku bin, si bo bini ku kitara, bo mester kanta un piesa. No, pasobra nos ta kanta di musika, anto semper ta kanta ku kitara. Pasobra masha tempu mi kanta, so bo bai kanta den misa, mi a kanta kor di misa ora ku nos tin un koro na misa San Bernardo aki na playa. E koro ku nos tin aki nos a toka tur djadumingu pero covid a bini nos a para anto mi a stoi toka kitara mi pa basta tempu awe mi kue pasa man man a pega si bo no si bo no ufa no bo ta bai atras Bo ta keda bo ta si. pega mas ku e kram kiko ki ya e ta birando bió tambe si. Bo wak wak kiko bo por hasi. Si Bo wak kiko bo por hasi. Aki no por kanta. Ba manda dale manda dale un cosa esaki shona esaki ta spontano no tin trainmento aki ban ban kuné. Mi destino es llorar mi tristeza y soledad Mi vida será buscar un amor y un cariño De qué vale vivir en esta soledad Si a nadie a quien querer ni quien me quiere a mí Sé que hay alguien en el mundo Que también se encuentro así Busca y espera igual que yo El amor que no encontró Que quizás me busca a mí. Ahí. Eso. Tremendo. Awo bo di dede tanto stijf ku ki ata bo ta ei, bo ta ei. No, mi ta ei si, pero mi ta ei manera mi mester ta. Si, awel, bo tin ku kuminsá train bek pasobra bo mester sa. Si, no, osea, tin un amigo mi biba na Boneiru aki, Roy Martina, nos a keda di bai sinta huntu un ratu, toka, pasobra si bo no ta hasi nada bo ta kai atras. Si, bo tin, si. Kai atras. Si, bo. Anda bo ta kue. Bo ta por habri man, oki dede na pega. Esa cosa kue mi, bo tin wak e koi bon. Si, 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 si. Bo por laga, bo mester, bo mester, si bo, shonang, esaki ta berdad, si bo laga bo instrument para un rato so, keremi, bo tin ku kuminsá kompletamente di nobo. Si, klaro. Si. Vooral si bo a toka kosnan klásiko ku bo tin bai, bo sa bo travel, bo tin ku move kopi dede, dede a pega. Por ehempel, un klasik, un klasik mi gusta toka, pero mi sa mi por toka ku ei mi mas. ma. Zuiver, bo ta ei si, no, bo ta ei, bo ta ei. Un tiki práktika bo ta. Si, si, si. No, ta kere oefen un tiki asina aki. Bo sa, si bo tin compañero bo ta train dushi, bo, bo ta, bo ta hasi kos pa dal un beter seka. Lo di mes ora bo dal un beter komposishonnan ta sali tambe. Bo ta Ja, bo ta haña brio. Bo ta traha pie su mes. Bo ta kuminsá kanta e, no? Si, komo laga. Komo laga. Ah, bo, Yonchi, tumba tambe ta un kos ku bo a kanta basta tambe, no? Tumba. Si, mi a kanta diferente tumba, mi a sali diferente biaha, den diferente premio mi a gana un biaha tambe. Mi a gana tumba tambe ku Kimi Tin Kunes. Nèt e tumba ku mi ferwagt ku nunka ku lo gana, esei a gana. Ora mi a ferwagt ku mi tin gana, mi a sali ni den premio. El a desapuntá bo tin ora bo sa, tin biaha tin tumbanan masha straño mi ta sali bo dilanti. Kimi Tin Kunes bo bai pa basilá. Ai, gawon di atardi mi di, Kimi Tin Kunes, mi a traha un kok. Lava un ko den otro. Kita kita bashi bisti mi disfraz. Claro, ya un ko den otro, mi bai bai con paraqueda ambo. Laga nos wak un pida, nos tin un pida di dje, laga nos wak un pida pa nos recorda e tempo so. Ami mes a arregla e tumba, mi ta acorda? E tempo, mi mes a arregla e tumba i hunto cu e tempo tabata JR Latino. Tin historia tras di esey tambe, nos a bin pone un beki. Ban wak e. Para cambia Den ambiente carnaval Tur hende ta natural. Grita loco, loco. Ey, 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 ey. Mi tin vergüenza, pero pa mi cuenta, pa tenernos pa tener mundo, pa tener más dignidad. Captura guiando, porque tan carnaval, que me gusta menos bonita, con animal, calidad excelente, ambiente sin igual. Ahora tu persona, mira, mira loco, tu tras la vai, vai, mi ta vai. Come grito, hey, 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 hey. ¡Vámonos! Tengo ambiente, mira cómo esta pasa, pa' tener vergüenza un banda, esta hora en mi cabeza, está contento pero decente, nadie violencia, contento pero decente, nadie violencia, pa' que la bache me se disfraz, carnaval mi tabay, vai mi tabay, hey, vai mi tabay, come grito, hey, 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 ahora, hey, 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 ¡Vai, pues! ¡Vai, pues! Si porque papi anima mi disfraz. Ay, si mi coro está pa' chapar su mesa. Si manda María malo pasa por. No te mi cosa de final. Mi no disqueta, y boqueta, aquí mi tingu. Ole ambiente será, mi tingunes. Ora tumba zona, mi ta mira loco, loco. Ey, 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 ey. Ki mi tin ku les? Bo shon bo nan bo sa mira, pasobra esaki e video ku nos a pasa aki ta ora ku bo a sali rei tumba kaba, ku nos tur ta selebrá riba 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 stage. Pero bo sa ku ora mi a gana mi no ta kòrda ni letranan mas pasobra no ta tin intenshon di kanta mas. So nos tin ku bai, nos tin ku bai ku un korte komersial, permití nos televidente ora ku nos ta bèk nos ta bai sigui papia di e E temporada di carnaval so ta tin ta tin cosnan a pasa. Nos ta bai con djis. Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Ban den dje! Optica Antillana, conoci como e optica cu prijs pa pueblo, habri di djaluna pa djabierne di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia y dos or pa seis or djatardi y djasabra ta habri segun cita. Caya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. Y si bo bisa cu bo wak e propaganda aki den Dale Clave, descuento special pa bo. Simplemente campeon! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora nan sa pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg pa no mustra nan miedu bo kono. Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 porshento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Bon bini bek den e programa Papia Bida. Cada momento ora ora bo cuminsa conoce bo mes mihor anto bo sa ken bo ta, bo distingui e stemnan for di ken abo ta. Bo tin tur cos Jurani tur cos bo. Anto toch mi tabata tin un bashí. Ta habrí tambe pa e persona su perspektivanan. Esei ta importante den komunikashon es no ami so uit mi mes pero kiko e tambe ke, kiko e tambe pensa, kiko e tambe sinti. Dat is mijn redding. Laat het vertrouwen groeien in je hart ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná! Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, nos ta bek den Dale Clave, nos ta papiando awe nochi ku Yonchi Dortalina, ku Un homber cu haci hopi, e tin hopi composicion, hopi hit riba su nomber tambe, tremendo cantante, musico. Nos den prome parti nos a pasa e tumba ganador, tempo cu na 2011 esaki tabata ta, hunto cu JR Latino, un areglo di mi mes. Cu loke cu ta cu mi ta corda Yonchi, cu en temporada ey, Henter e temporada di e banda no a no a toca. Abo mes a canta cu Glenn of Frans segun mi. Si, no, bari mucha di Rincon, ta cual e nomber di e e grupo ey? Con e me? Esunnan. Hunto cu Glenn of Frans bo canta? No, no, no. Ah, ok. Ora den marcha, den marcha? Den marcha. Den marcha ta con ta cana rond busca un banda pa canta, no ta pone niun banda, anto mi a subi hunto cu, mi ta cual e nomber di e grupo. Yon asina aki. Ok. Ya, nos a hinga un ko den otro. Sí. Kanta tòg un tiki, pero mi ta kere henter e henter e fes e e parti di Rei Tumba ei kos nan a bai robes. Kos nan a bai hopi robes, yon. Bo a gana Rei Tumba, nan ta invitá bo na nada. Na nada. Bo mes mester wòrdu asta pa awa pa bo bebe. Esei e organisashon a laga hopi di deseá e Hopi di tempu ei. deseá. Bo ta kòrda nos a nos a buska manera di wak nos por keda kla ku trailer. Sí, Nos a por sí. keda nos a kore buska Ora busca speaker. Sí. Nos con keda cla. Nos espera y tur a canta den publico rond. E, e, e no ta bon. No. Ora cu un, un hende sali rey tumba, e organisacion mester soru pa e worde acompaña si. Anto e, e ta degusta bo, no? Anto bo bisa, no, asina ta rey tumba. Anto ami mes aña, ser rey tumba un cos no masha dushi, bo sa. No. Paso ora cu mi tabata normalmente ora di carnaval, mi ta dal mi beternan, come mi conan canti caya ndey, Pasa masha gezellig mi. Como rey tumba ba bebe awa ba canta ki mi tin cu ne tur hende ba pasa mira nenan contento asina A come bebe to abo po. Come bebe brasa bo aba cu bot di awa den man mi di leu mai cu aki ta rey tumba leu mai cu yam do bo bay pasa trastorno. Pero pa aynan esey ta e punto no Yonchi pa nos bini riba e parti di reconocemento. Si. Cu ta un parti hopi Pasobra ku nos ta sinti ku na Boneiru ki no esei ta laga hopi deseá. Hopi, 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 hopi mes. Nos artistanan ta bai laga nos nunka a daña un rekonosementu na drechi. Dos, artistanan yòn boneriano un ta haña e chèns aki na Boneiru mes. Pa bo krese den músika òf bira popular bo mester bai Kòrsou òf Aruba. Bo tin ku sali for Boneiru òf bai Hulanda. Si bo keda keda No mester Boneiru ta asina. No mester ta asina pasobra si bo traha bo piesa E mester toca tambe, entonces DJ nan por ta toca bo piesanan normal, nan ta prefera toca un piesa di di artistanan djafó y no esnan di Boneiru mes. Ami ta bo tin un programa cu bo ta toca musica echt boneriano, di artistanan boneriano, mi ta haña hopi bon pasobra bo ta bo ta a chance di expone bo producto. E mesun producto cu mi ta cue duna un boy today ken cu ta na Corsou nan ta cue tur reda ta cumpr'e, pero aki na Boneiru bo ta cant'e no hende ta tende. Anto, bo sa, por ehempel, ami tin un piesa ku mi a traha ègt pa hende muhé, e ta yama E Muhé Boneriano. So, mi sali terser finalista. E músikonan grandi ku ta tin ta toka Kanto, Kanto Boneiru, Kanto Boneiru, ta bisa, ya, e ku aki, abo lo mester gana esaki. Mi a sali mihó kompositor tambe. Miyon kompositor, miyon letra, tercer finalista. Un koko no ta kuadra ku ku tur merito, tur rèspèt pa tur hende, pero no ta kuadra. E miyon, e festival ta festival di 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 komposishon, plus e miyon komposishon mester ganá. Ya, En por ya. sali miyon komposishon, miyon Miyon areglo, letra, anto kiko, no. bo komende sali tercer finalista. Anto, bo ta bisa anto e piesa mes no zona mas, mi no tende zona mas, ègt un Piensa ku un profundidat ku ami ta hende mion ku mi a kanta den di kanto pa Boneiru no. Mi ta spera un dia un hende lo kue hasi algu kuné tambe. Sí, korekto, korekto. Awel sí, ami wak un kos sí ku nos por awor aki mi ta sintié awor aki sí Yonchi ku e piesa krioyo ta wòrdu toká hopi na Boneiru ki mes. Tambe bo a cuminsa, bo a cuminsa sintiele. Sí. Cada bes cu bo abri radio hoki bo ta tende crioyo, cos nan a bisa cu compara cu antes no tabata asina. No tabata asina, awoki si bo ta ñe, anto e cos mi ta aplaudi paso anto bo sa cu na Corsou cu Aruba lugar nan ta E kon ta wòrdu ora ku hende aki hende ku ta kanta krioyo na ki banda ku ora nan yega ya no. Nan ta nan ta karga nan. Karga nan manera rei. Mi ta kontentu tambe pasobra ya esei ta di nos no. Nos ta fòrsa toka tumba, tumba ta di nos. Ku krioyo si ta di nos, ke nos mester por broma den dje. Korekto, korekto. Bon manera mi traha un simadan pa di Rincon pero nos no kant'é, mi sigui trae pasobra no ta tin di Rincon e lastu añanan aki. E ta bisa. Mi ta stima mi kultura denter mi kurason, p'esei dia di Rincon, ai ta ken por ku mi, ihi. Esera, ta ken por ku mi, ihi. E koro ta bira, ta ken por ku mi, ihi. Papiando di, di, papiando prome, prome ku nos bai kanto krioyo, papiando di kanto Boneiru, Nos tin un video clip tambe cu bo a graba, cu bo a sali ganador cu e cancion aki, no? Si, si. Si? E cancion aki mes nos a trae. Si. Cu e mi chombo a traha henter un grabacion asha bunita pa Giovanni. Ah, ok. El a atende esey, nos a traha e video clip ey, cu a bay rond mundo, cu el a worde mira tur caminda. E ta un video cu a draai casi cerca mi rumannan cu mi guitarra nan thuis na Hulanda ya constantemente. Correcto, correcto. Ta broma, su rumannan ta canta. Si. Ta un di piesanan cu a impacta, osea ta un piesa di den cada tanto aña un piesa impactante ta sali. Si mañan mi no tey mas, Si mañan mi no tey mas. Si mañan mi no tey. Bo wak e. Si mañan mi no t'ey mas. Mi ke pa tur hende sa ku m'a muri siendo boneriano. Te na final m'a karga mi bandera. Mi ta stima mi Boneiru di henter mi kurason. Den tempu bon i den tempu malu m'a keda fiel na mi isla stimá. Si mañan mi no ta ei mas, nos barionan lo konta e historia kon den Rincon m'a konosé kultura, m'a kanta ranchera den Norte Saliña, den Playa i Antriol. Rekuerdonan ta keda atras, na tera kòrá m'a konosé mi historia i den Nikiboko m'a enkontrá mi amor. Si mañan mi no ta ei mas, historia lo keda atras. Ku Boneiru ta loke mas mi ta stima i ku honor mi ta karga mi bandera. Si mi mester bolbe nase, lo mi ke pidi Papa Dios pa mi bolbe aki na mundu un biaha mas komo boneriano. Si mañan mi no t'ei mas, sigui cuida. t'ei mas, mundu kompletu lo haña sa ku apesar mi ta ta leu fo'i mi tera, hamas m'a lubidá mi rais. Ki ora ku nan a puntra mi ta di na unda bo ta, semper m'a kontestá, Mi ta di Boneiru, boneriano mi ta. Mi ta orguyoso di por ekspresá den mi idioma tan stimá ku papiamentu lenga di mi mama hamas por ser lubidá. Den mi sangre hasta te den mi huesunan boneriano ta grabá. Ta kon mi por keda sin kanta ku Boneiru ta mi isla stimá? Si mañan mi no t'ei mas, historia lo keda atras. Ku Boneiru ta loke mas mi ta stima i ku honor mi ta karga su bandera. Si mi mester bolbe nase, lo mi ke pidi Papa Dios pa mi bolbe aki na mundu un biaha mas komo boneriano. Si mañan mi no t'ei mas, sigui kuida nos kultura, nos historia jamas lubid'el, pa nos karakter keda konservá. Si mi mester bolbe nase, lo mi ke pidi Papa Dios, pa mi bolbe aki na mundu un biaha mas komo boneriano. Si mañan mi no t'ei mas, sigui kuida nos kultura, nos historia jamas lubid'el, pa nos karakter keda konservá. Si mi mester bolbe nase, lo mi ke pidi Papa Dios, pa mi bolbe aki na mundu un biaha mas komo boneriano. Pa mi bolbe aki na mundu i sigui kanta, Biba Boneiru! Biba! Si mañan mi no t'ei mas. Konta nos un tiki di e komposishon ei, Yonshi. Eigenlijk mi kier a kanta eigenlijk den un inspirashon profundo si pa mi ke laga algu p'e nan rekorda mi si mi no t'ei mas. Ku m'a nase na Boneiru, m'a krese na Boneiru. Enton m'a pasa den tur e barionan, m'a bai Rincon, Ka mi m'a siña parti krioyo, m'a pasa den nochi saliña ku m'a siña m'a kanta ranchera ei den nan. Hopi bia den nochi lat nan ria paranda grita tur ranchera ku spanta hende ei banda nan pasobra mi por kanta sin sin mic duru no. Ay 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 Oke zona den madrugá asina aki bo a drumi bo ta lanta nos ta Mi por canta ranchera. Bo a yega canta como a bisa serenata tambe? Por laga hopi. Tata sali kore no tra kore kibra kitara. Hopi cosa bo sa tin. Bula cura cacho busca bo pa tene. Ta basta cos. Tata nan di mi a rabia nos. E tempo nan bo ta cana busca pida cos anochi sin ki bo ta dal serenata anto Papá y un sano. Ora bo yega bo e bentana y bo lanta, Mujer, abre tu ventana para que escuches mi voz. Ta sali demonio y voz, bai fe djaki! Taba na carrera. Pero tin hopi biaha nan ta tum'é great si, bo sa, ta pasa leuk. Pero ta tin tatanan fefelu. Sí, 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 correcto, correcto. Tatanan lanta fuma riba bo, ora cu traha busca bo bata mes. Pero nos a, nos a hacié cu placer si, nos a canta. Nos ta divertí. Ami ta hasi kosnan pa divertí pasobra karera musikal aki na Boneiru ta ta masha poko, no? Sí, e ta pober, sí. Abo biba di dje e ta e ta masha pober. Mester tin algu den banda ta pone huntu kuné. Pasobra ya den hotelnan e hotelnan mes tambe tempu ku ta tin mes bo ta mira nan ta preferá wak un hende djafó i no wak un hende djaki. Mi ta kere awor ku despues ku covid kaba aki Lo ta bon pa nan kuminsá inkorporá nos hendenan meskos ku pafó nan. Pasobra na Hulanda mi a toka hopi biaha entertainment ku tres kuater hende, nos a toka den diferente kafé luhoso, lugánan nèchi. Nos na Kòrsou mesun kos. Aki na Boneiru niun biaha mi no toka fuera di ranchera. Mi no a bai toca den un entertainment band, bo sa, diverti, pone hende diverti, cantando, haciendo uso di bo talento. Hopi pober kina nan. Si, hopi pober anto e nan no ke paga nos artistanan tampoco. Tampoco. Nan ke pa bo bin hacié por nada tur dia mes. Asina bo bisa nan, no, shen dòler, nan kara ta sera, nan ta paga un otro si dos shen dòler, pero abo nan ta paga. Sí. Anto ta un parti ku mester traha riba dje. Mi sa ku tin asosiashon di músiko ainda. Segun mi sa e tambe tampoko no funshonando, bo sa. No, e kosnan ta ei pa nòmber. Pero bo sa kite kos no Yonchi, ora ku bo ta yaba ku, ora ku bo kuminsá Dal e stap pa bo bai bo bisa ku un asosiashon di músiko ku bo ke bo ke para òf bo ke defendé òf bo ke e músikonan òf bo ke traha pa nan pero hopi bia nan mes no ta sostené bo shen por shento. No. Bo daña sosten. No, esei tambe tin. Bo comprende? Bo ta dal e stap ora bo drei wak asin aki ta bo so. Ami ta ripará ku tin un yalursheid masha grandi mes tambe, sa, entre nos ku nos mes. Si mi sa ku bo ta kanta bon, mi ta invitá bo kamin ku mi kosnan ta pa bo kanta kita mi fama. Un bia mi ta den un banda na Hulanda no, nan a saka mi for e banda pasobra mi ta kanta mion ke doño di banda. Tempu ei Robo Swinkers ainda mi ta den Byron Tromp, un banda un banda di un gai Kòrsou. Pero nan a saka mi banda pasobra mi a kanta mion kuné, sa buta. Pero el a bisa bo esei? Nan ta bisa un hende, nan, mi por ke ta kita hende sa ke? Pero aki na Bonaire nan ta ripara ku ami ami ta bai pa diberti, ami ta bai pa mi ekspresá mi mi parti kultural, mi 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 talento ku mi tin, mi ta diberti, pasa bon rato, mi no ta bai pa gana un hende, mi ta bai kon diberti, pero hende ta kue ku tene masha serio mes, ora mi bai un festival ku tur hende ta keda wak bo wak bo. Lur bo na bo koy bebe tin ora bo bebe fuma lubida bo palabra. Hopi strategia tin. Are hopi ke ketu bo ta sinta bo ta pasa den nan bo bisa ah ta pesey mi a perde no mi ta bay boti whisky como ta gana bo canta nada mas pero bo a lubida bo ta duna su nave pa bo stroba bo. Lega bisa bisa. Lega bisa bisa. Nan trin bo duna bo koy bebe. Manda bo Oh pere. Sí, no pongo bebe, pero eigenlijk mi mente hace ko la masha serio. Ora mi ke hacié serio, mi no bebe nada. Sí, Mi sí. ta subi hace ko manera mester ta. Korekto. Kanto krioyo. Tin un di e e piesanan ku bo kanta den kanto krioyo nada no por kibr'é. Sí. Asina e piesa ta. Un di esnan ku ta hit te ku awe nos por bisa no. Sí, Piesa klaro. El a kue kaya mao ese tempo ei den Rincon. Nos a tok'é full di kuminsamentu te kabamentu. E piesa Tabata un bon piesa. Nos no sali di den premio, pero e piesa tabata bon. Bo tin semper na na temporada di dia di Rincon, bo tin semper un un piesanan, un de piesanan ku ta pega. Por tanto no a ni gana. No. Pero e piesa ta pega, esei ta esei ta bira bo bisa e road fire. E road fire, si. Si. Asina ta ta. Si, korekto. Kant'é. I nos a pasa bon tambe e dia ei. Nos a kanta full e kos ei. Pasobra ya mi tin un stem ku no kaba, pasobra mi mi stem ta bai laga mi, mi mira diferente kantante despues di un dos Bo tres sa ora kon bo usa bo stem tambe. Si, si, si. Un stem bon si ta e ta tambe, no bo dal bo beta asina aki, e stem ta keda shiny, e ta lumbra. Gaira ta ariba riba, gaira ta ariba di riba. Bo wak e e presentashon aki di Yonchi den Kanto Krioyo, nada no por kibr'é. Bo wak e. ella la casa. Un dia di Rincon mester celebr'é riba otro dia. Nace contesta, Shon a rey para ketu. Nos ta celebra bo aña pero dia di Rincon, di Rincon e ta. Nada no por kibr'é, nada no por kibr'é. Dia di Rincon, no tin fiesta pa igual'é, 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 e e e e e e e. Bawape. Pachi René ta acompaña mi, yuda mi canta mi simadan eh, que ya mi quiero sea, pa mi por canta de final eh. Agustin y mi shon Ana, Clemencia y shon Olita, pidi Papa Dios manda bendicion p'e dia grandi aki. Ora solo sali, pastor ta bendicion'é, y ora solo baha, cu si madan nos ta serel'é. Pone bo man na bo custilla, wapa ban dilanti, asina kisa goza, den rincon bo ta basa bon. Felipe Santiago cu su cuarta den su mano, Bambuyente rodia, un ritmo di simadan. Laga e beto core, chiki pero corrido, gasolin p'e curason, con un wapa den final. Ay, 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 esta nochi ta wapa we. Oy, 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 viva mi Rincon. Viva Rincon! Wape, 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 wape. Wape, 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 wape. Pachi René ta acompaña mi, yuda mi canta mi simadan, que ya mi quiero sea, pa mi por canta de final. Agustin y mi shon Ana, Clemencio y shon Olita, pidi Papa Dios manda bendicion p'e dia grandi aki. Ora solo sali, pastor ta bendicion'é, y ora solo baha, cu simadan nos ta serel'é. Pone bo man na bo custilla, wapa ban dilanti, asina kisa goza, den Rincon bo ta basa bon. Felipe Santiago, cu su cuarta den su mano, obuyente melodia, un weru di simadan. Laga e beto core, chiki pero corrido, gasolin p'e curason, cuando wapa de final. Ay, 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 esta nochi ta wapa we. Ay, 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 viva mi Rincon. Viva Rincon! Wape, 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 wape. Wape, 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 wape. Nada no por kibr'é, nada no por kibr'é. Dia di Rincon, no tin fiesta pa igual'é, no tin fiesta pa igual'é, no tin fiesta pa igual'é, no tin fiesta pa igual'é. Eh, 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 eh. Chacho back, back, Bai, bai, chacho back, back, bai, bai, chacho back, back, bai, bai, chacho back, back, bai, bai. chacho back, back. Si, esey tabata e hit grandi di Canto Crioyo, Nada No Por Kibr'é. El a bira e road fire den aña y tambe. Ay, sigur, sigur. Y tabata reconoce tambe pa henter pueblo cu pieza tabata un bon pieza. Anto eigenlijk a pone mi stempel cultural. Mi no a gana di Rincon ainda, pero Mi ta wòrdu konsiderá si un di esnan peligroso. Sí. Esnan ku ta bai bin. Ah, wè si. Ah, no, bo sali nunka? Mi no sali nunka. Mi a sali promé finalista, segundo finalista. Ah, ya, ok. Pero ègt ganadó mi no a gana un. Mi ke gana esei anto mi a gana tur kopi, esei gana na Bonaire aki. So mi tabata pres ku Pancho, mi tabata rei tumba, kanta Boneiru, mi a gana. Mi sa ke mi falta pa gana, anto mi sa kiko mas tin pa gana. Mi a gana e rancheranan ei tambe. Mi no sa kiu mas tin, pero si mi gana esei mi a completá tur e ora. Ya, ya, ok. Bai p'e tambe pa nos sigui desaroyá e parti krioyo. Ok, ya nos sa kaba Yonchi ku bo tin ku bai train un tiki mas pasobra denan ta poko stijf. Klaro, klaro. E stem si t'ei. E stem t'ei, e stem a wòrdu zetá. Stem semper ta shiny shiny. Ok, Yonchi, nos tin ku, nos tin ku sera pasobra ora yega Konta nos kiko ta bo plannan pa futuro. Na manera mi a bisa anteriormente mi te mi ke bai profundisá den e parti kultural musikal di Boneiru, mi ke bai den barí ku Simadan, anto saka informashonnan bieu trese dilanti, informashonnan ku nos por renobá i trese mas nos bisa aspektonan boneriano na públiko internashonal. Kende ta bai bira un proyekto eri? No presisamente mi so tin ku kanta tur, pero si mi mester kue nan Pone un tiki di mi saus ariba, so mi tin mi propio saus, no? Mi saus ta saus di di antriol, pero mi ta pet, mi ta pret, perta bai te den rincon, den reis e rincon abou nei. Mi ta bai investigu'é, anto mi ke bin ariba kuné, trese e kantikanan bunita nei bèk pa pueblo. Ora bo tin loke nos ta tokando awor aki komo parti kultural di Boneiru, pero mester sa kisnan otro ku a keda atras ei tambe ku no hende, hopi hende no a tende nan mes i ku ta hende grandinan so sa di nan. Entonces esei ta un proyekto ku mi ke bai hasi den tempu ku ta bai bini. Anto ki e ta bira den, e ta bira den seku òf? No, kon ku ta? Nos ta dale, nos ta dale, nos ta dale den seku, nos ta dale Tambe ku kuerdanan toká slanan di ántes. Sí, ya. E slanan eigenlijk no mester bai pèrdí. Nos, nos no por pèrdè nan. Sí, sí. Einan bo tin ku bai buska nan. Anto tin sla ku ta na Rincon ku mester nase pa bo por tok'é. Anto tin sla ku bo no por kue. Sí. Anto hendenan di Rincon sí ta kue nan. Ora bo tin ku bai kant'é ku nan. Sí, korekto, korekto. Nan sí ta kue e sla bieu nei. Sigur, sigur. Pues esei ta un proyekto, naturalmente mi ta bai sigui desaroyá mi stèm. Mi ta yegando sesenta aña. Mi ta kere bay biba di musica mas, manera tabata mi soño fo'i chikí. Pero eigenlijk mi mes a kibra e soño tambe na caminda, mi tabata desaroyando bon bay, despues mi a cuminsa haci cu e mala mucha, bruha cu de otro, enton mi mester a para un rato pa bin bay un tiki pa sigui cana straight. Anto bo a para e careda asina. Ya, ma esa bida di anochi, bida di maruga, nan tin nan peligernan ku nan. Vooral si bo un tiki wild, e ta, e tin su peligernan ku nan. Pues nos a para, pero nos a sigui desaroyá di otro forma i nos a desaroyá riba otro terenonan, terenonan polítiko, otro terenonan tambe, i sigui desaroyá komo hende, no. Pero e, e di por traha músika, di por kompositá, esei mi ke sigui hasié. Mi ke hasié pa Duna e hobennan tambe sierto komposishonnan pa keda kòrda nan tambe mañan djuski. Sigui ke bon trabou Yonchi, mi ta yama bo hopi hopi danki di tabata den programa awe Dale Clave, anto ora ku bo bon ta bai sin toka un piesa mas, bo tin un kanta un piesa mas, nos wak aki den den mi nos ta un fácil, laga nos dal un fácil, ay si, un koi paranda, un koi paranda, despues djaki mi ta dal un beter. Bon, bon, great. Nos a sali paranda, bumbiha. Ay, nos a sali paranda.